Ketho Mangdeng Manja Football Club League ang dungkiti. Sarpo tisso arong arat misen ka chileng adilong kavejo khawar arat kaningri. Ningkan phokep kechok lokbok tisso arong sertalin karcho arani paman pon. Hanjang lang solong bang hini chukang ti batumapat BJYM Karbi Anglong District Committee atum karcho. Kardom Pini prime time than bang Pini limerin han sepi non arjo ikha Abirta ton pen. Pini matijong ni phai kre pho arni anerlo apor lakhain ko raisi Borjan constituency angkang HDP moiso killing angkang Lokbok tisso arong kidamtang surikre serkep ra trok sikep aningkan pen rong chukimsi pining surihini ra ingkoy ange ningkan phokep kechok sertalin karcho arani paman pon Lokbok tisso sertalin karcho amai phu sarmen tisso bensi mai charipon bangso sertalin karcho arani along Karbi Anglong Autonomous Council Speaker Long Kitimung aluhi sarpo aman pen chetong dut lapen chopha aluhi Chris Rongphar PWD Chairman Darsing Hanse Junbang KRAA SGB Darsing Belapen Tiboktera arong asar atum chetong dut Adap porphai ner kepen rong asar abarim Lokbok tisso aphan chikimo pon porphai kepen sertalin karcho amai paman ponsi pinang an jumisen alam chethan pon lapen Karbi Anglong Autonomous Council Speaker Long Kitimung pen kethan atenge nonapor ke jesemet lokacharli ke nang sot lasi owe ki miari so ejang atum sita lokacharli vek nang jila pen boreng awar sai long le posita sai chutiki bepar beha ke klem therak nang ne lasi Karbia khaita paprang pon unji lapen nilita dorde phophe ason sita nang cherabdun popusi than pon riso yang kibi thi pen chenglok nong ge kapohia kai pon lasi unan yutum thur si yutum akibio sumaphan ingthur ponang pon lasi tum thek nong ke thek abi pute bujadun hai dun thek se po lasi kapohi ban wan chiru chi hing chu hu ponai lalo ne ka chuni to ke la Abhitu Karbi Anglong Autonomous Council Speaker aphan Lokbok tisso ara jesemet mesen ki jun alang kelong ji aphan ringwell nang pinangji lapen long lepata nang pinangji pusi pinpur alo pajirdut Pini dak kebang long ke ning rong palo lasi daga rong ke seng ke kwan ne sita ningkan phokep ke pleng 1970 si dak ke seng palo ning rong palo lasi pini different heloving heta mithang rong lo mithang homosi lo lasi na sitong nun pan boi lo na sita gute borja homosi phan kang yut pan chenglok hikha dikha penjenglo ason tinta kang thori phan unan boi phan ne chisik la tangte pini ason nilitum pini nganengkan son ke ilitum mayuk ta chini hur corona apor hut ilitum economics ke crisis o office dame nilitum dak arong pen chepatir pc pini nilitum manelong kirap ke hang pustame lason tabe la nilitum mithang rong isivet jungjung pen nilitum si cepador pual system lo lasi nilitum non asavet nilitum alon le pipon thegoi data lasi isi angdeng an nilitum rong isi pen che kroisar la pen che donsar pen claim me et me phun pen ke chun thekpon nilitum nili hin pen nilitum mate tiripia mai hin pen stame dakarat do an nilitum arong arat do an phan stame la pen dak pini ke theke ding dak la pen pini nang chetong don speaker sar man an stame nili chorong tung la pen choro Dipupen Deporam Qatar 365 News India Karbi Anglong Sport Association ahin pen ke doana club along tin seta Football League match ke pathu chepate padowek nang ji pukapin khata teng pensi Manja Sport Associations Committee atum patir piponsi ke thomang deng mate 3rd edition Football League Home Guard Training Center Manja Pachuak Lamalong Kijutsi mate angdung kiti kachepate ponalong kachetongdun kachepapon manpeng alhi sarpo Karbi Anglong Superintendent of Police Debojit Deuri Manja Police Station OC Jitu Moni Deka SGB Lawrence Rongpi Manja Town Committee Ward Commissioner Tunu Langthasa Nightingale English School Principal Mrs. Kim Tonthang atun chetongdun lapen labangso Football Club League match angdung kiti kachepate along kelangchari mate kang saidu na bangphu Bijoy Ronghang kasa referee Raikom Kro Sarkiri Terang lapen Pauminlal Singson atum ing saidun si
thek chapa tim club atum jorlin club aphan ball pum thom thapsi thek chapa tum aphan ke haya nong e manja osi jitumoni deka rideng pen tangka suri kep la pen trophy nong e pajir ponsi ing samjin pen pachun pon manja pen Rajasthan se 365 News India Lakhain Koirasi Borjan MSC constituency dilai pen kilometer ke thomso se kache hello rong plimplam ME school polling station kaparlo sarpo tisso arong along adelong non puanta kapatang pami me dada jok hadak arong arat kedam kewang na pen school ki dunatum kisung ki dukalam pherangke tum kahumrida mahut nang pachini dun lasinon ke doboma sarkar mate Karbi Anglong autonomous council team Karbi Anglong songjapo tuliram ronghang aphan prabjin pen delong lang kasalam pi serakji aphan nang choningri dun Pini lah, ni tum arong, sarpu tisso arong, ni tum batai, cek adolong kacedong, ni tum rong harat pen, pangrong pet, rong thong rong kli pen, pane Ningkan wang ni tum kacedong, kita lalang roy tu kajok, ni tum don bom, kita iden no cek adolong ke, sini li tum pan, nang li tum nang li hin, nang li tum nang jinso pen, la non kedubom sarkar. BJP sarkar tum tulam sar tum ni tum han la so dulong phan nang ravek ha tum ni tum hin pen choningri lo rong ke dak sarpoti sorong nitum ke do sarpoti sorong pan pu rong thom rong pidu pan pu tawar pi atwar ke ho koi la phar hak ko ki rong methe pu ha ing rong methe dam adalai dalai abat ahin anta tawar pi lo tamme dolong pi thap ta tang pi bang ameda lo là so New York là non puta yang patang thek là si tu mang cái sung thek lo non apo cái sung un pen cheng lo aju phirlo cái dam school ta hapus school do system so school tame itum lang cái lang playing là so ahut lote ilitum school du da don nong le Manja pen Rajasthan se 365 News India Munna Nayar asopo akash Nayar arta krihini alang liphan theklong ledet pusi Abirta nang pali lasi theklong abang ading sitame 9435008508 lapen 9957646189 laso number along nang kapachini ji aphan akash Nayar asarbura Munna Nayar pen choningri pon News Desk Report 365 News India Pini Adap porphai keba pormalom hanjang lang solong chukang tibak pulat kachubi dunari so tumaphan is Karbi Anglong District Committee atum chipatir pipon lapen Borjan Mandal BJYM atum kachera pachitu dunpen Kamal lekthe apomen borsing lekthe apayamen handring tipi arong suri hojan lapen Elvin Teron apomen Chandra Teron apayamen lasaping hipi arong koilajan udeng tisorong dilai atumaphan karcho pon BJYM is Karbi Anglong District Committee Kongchun Bangsar Singh Tiso BJYM Borjan Mandalame Pusundor Tiso lapen arisangho tum chukang tibakula dalong damsi archopon Sarsing Tiso ahin pen lam thek kethan ke pachini pon lake pini hanjang langso pensi chengkon lo lapen kewangji arni pen Karbi Anglong angkang pi Karbi ariso atum chukang tibakulat kachubi atum aphan an karcho pidu ponji lapen skill development asai pidu ponji lasonsi hek anak kerap ke pajir pon ejiapan bor ibom ji puta aning pathe pon thu Hanjang langso pen Bisnu lekthe 365 News India Pini Abirta ke lapuan se kangton iglo ajo ke me kurwang thu